Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgenmi a dumdumngeg. Iti daytoy a gundaway, isagutmi kadakayo ti maikadua a paset ti surat ni pagayamtayo a Denver. Awanen. Mano nga aldawen a kastoy ti panawen. Diniretsona metten ti tudo. Ay, sayang ti bannog no kastoy laeng. Nabagyo metten dagiti mulami a nateng. Imbag no adda pay maapit kadagidiay. Ay, unayen. No kaano a dandanin panagaapit, isu met ti panagbagyona. Sayang a talaga. Sayang ti bannog ken gastosmi iti dandani uppat a bulan a panaggardenmi. Ket kasano? Ageskuelakan? Kua, Daddy. Nariknam met siguron ti rigat ti aggarden. Dandani di pay naisubli ti nagpuonanyo gapu ta nabagyo met dagiti immulayo. Ulitek pay maminsan, Daddy. No talaga nga awan gasatko iti garden, ituloykonton ti ageskuela. Adda kenka dayta, Denver. Desisionmo dayta. Wen, Daddy, kiddawek nga ikkandak pay ti maysa a gundaway. Bareng makasubbottayonto metten iti sumaruno. Adda kenka dayta, kunak manen, Denver. No talaga kayatmo pay ti aggarden, ay ket sige a, palubosanka. Kas iti sigud, itedko latta dagiti masapulmo. Suplayanka agingga a makaapitka. Agyamanak, Daddy. Adda ni Daddy ti salas. Adda gayam bisitana. Mayat met ti istoryaanda. Ay, sigurado, ibidbidana manen dagiti di adal a kakabsatko kadagiti bisitana. Baybay-ak lattan. Ania ngay ngarud? Ket siak laeng met piman ti saan a nakaadal kadakami nga agkakabsat. Professional da amin. Siak laeng ti undergraduate. Maysaak laeng piman a gardinero. Diak kuno masideg. Amangan no masair laeng manen ti riknak no mangngegko dagiti ibagbagana. Ti nasayaat, rummuarak man. Mapanak man ketdi tayan ni Frank. Kumusta ka ngayon, bro? Long time no see. Ad-adda timmaerka, bro. Dinak man rabagan a kasta, bro. Kas makitam met, taong gardenak laeng ita. Awan pay ketdin balasang a umasideg kaniak gapu iti kinalampongko. Diak met ngaminen masango ti agpapukis ken agibarbas. Uray barbasan ken lampongka, guapoka latta, bro. Ha? Sika talaga, bro. Ay, wen gayam. Speaking of balasang, nakitak met ni Roxanne idi naminsan nga aldaw, bro. Ha? Sadino ti nakakitaam, bro? Iti sigud a dagusna, a. Isuna laeng ta dika masaksaktan, a. Ha? Adda ngamin nakitak a kaduana, bro. Nakaragragsakda man. Ania? Wen, bro. Madlaw a nasingedda iti tunggal maysa. Panagkunak, nobiona ti nakitak a kaduana. Agkibkibinda pay ngarud, bro. Ania? Siguradoka kadi a ni Roxanne ti nakitam, bro? Wen, bro! Siguradoak! 100%! Awan met gayamen rason tapno agpursigiak pay iti biag Manang. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Denver? Nakiasawa met gayam ni Roxanne. Dinakon nauray. Nakiasawan ti babai nga inay-ayatko. Adingko, ubingka pay met. Patiek a dumtengto met laeng ti babai a para kenka. Nalabit a saan a dakayo ken ni Roxanne ti agkagasat. Nagsakit, Manang. Nagsakit. Maawatak ti riknam, adingko. Ti rumbeng nga aramidem ita, ket igaedmo ketdi ti agtrabaho. Iti kasta, makalipatka. Ket pangaasim a, dimo koma manen sublian dagiti bisiom. Awan rumbeng a pagdanaganyo kaniak, Manang Gina. Namimpinsanakon a nagbalbaliw. Ikarik a diakon sublianan pay dagiti bisiok. Banag a pakaragsakanmi unay, adingko. Kumararagka iti Dios. Kiddawem ti panarabayna. Patiek a dinaka baybay-an. Basta dika umibbat kenkuana, adingko. Anakko, dika koma maup-upay, wen? Talaga a kasta ti biag. Ammok nga adda plano ti Dios para kadakayo ken ni Roxanne. Ay, kasanoak pay itan, Mami? Kasanoak pay itan? Ta insukatnak metten ti babai nga inay-ayatko iti kasta unay. Saan a gapu ta nakiasawan iti sabali, ket maawananka metten iti ganas nga agbiag. Aggagetka ketdi a. Aramidem dayta a karit ken inspirasion tapno itultuloymo pay dagiti narugiam. Mami. Ammom, anakko, saannaka nga ikkan ti Dios iti pannubok a dimo kabaelan a sulbaren. Apay no ituloymo ketdi ti ageskuela? Iti kasta, makaturposka met a kas kadagiti kakabsatmo. Pasensiakayon, Mami. Ngem talaga diakon maiyulo ti ageskuela. Agardenak lattan. Isu met laeng a trabaho. Dakdakkel pay ketdi ti birok idiay, nangruna no nagagetka. Ay, no talaga a dikan mapilit nga ageskuela, anusam ngarud a ti agtrabaho idiay garden? Wen, Mami. Ipasnekko lattan ti aggarden. Agtrabahoak nga agtrabaho, bareng no makalipatakto met laeng. Patiek a kasta, anakko. Normal laeng ti kasta a riknam ita ta napudot pay ti pannakaammom a nakiasawa gayamen ni Roxanne. Ngem inton bumaybayag, makalipatkanto met laeng. Malmalpas met gayamen ti balay nga ipatpatakdermo, adingko. Wen ngarud, Manang, kaasi ti Dios, bassit laeng a napan agsalukag, malpasen. Wen a, saan a bale, mabiiten dayta. Konting kembotna laeng, adingko. Wen ngarud, Manang, sapay koma ta matiambaan manen a ngumina ti nateng inton panagabit. Iti kasta, tuloy-tuloy metten ti panagtrabaho dagiti trabahador agingga malpas ti balay. Wen a, napintas met ketdi ti panawen ita. Saan a kas kadagiti napalpalabas a mairanrana nga adda bagyo tunggal agapitka. Wen ngarud a. Sapay koma ngarud ta agtultuloyen ti kinapintas ti panawen, Manang. Iti kasta, saan manen a masayang ti nagbannogan da tao. Masiguradok a kasta, adingko. Ket maragsakanak. Ngamin, makitkitak a talaga a nagbaliwkan. Siempre met a, Manang. Uray kasano ti kinalanglanggongko, ammok met a takderan dagiti karik. Banag a pakaragsakanmi unay. Nangruna kada Mami ken Daddy. Malaksid nga inidiamon dagiti bisiom, umas-asensoka payen. Addan luganmo, ken adda pay balaymo. Dayta ket gapu met laeng kadakayo, Manang. Gapu kadagiti pammagbagayo kaniak. Wen a. Ken awan ti sabali a makatulong kenka no di ti mismo a bagim met laeng. Makunak nga stable kan. Isu a mabalinmon ti mangasawa, Denver. Madanonto latta dayta, Manang. Apay, agingga kadi ita ket dimo pay nalipatan ni Roxanne? Isu kadi pay laeng ti pitpitik ti pusom? Ni Manang met. Mabalin kadi, ditan pagsaritaan dayta a banag. Oh, Frank. Nakaawagka met. Kumusta? Okay laeng, bro. Sika ngay, kumustaka metten? Umaynak man met pasiaren ditoy dagusko a, bro. Saan a dayta la agpabpabaknang ti ar-aramidem dita. Ha? Wen ngarud, pasensiakan a. Diak metten makadagdagas dita ayanmo. Adda kasingsingko nga agkasar inton Domingo, bro. Amangan no kayatmo ta mapanta. Iti kasta, makapasiarka met. Saan a puro trabaho, bro. Ha? Ay, wen a. Mabalin latta met, bro. Kasta a ngamin. Ania ngay ti ammom? Amangan no mabirokam metten idiay ti kunkunada a the one-mo. Ha? Sika talaga, Frank. Mapantanto ngarud a, bro. Wen, mapanta kunak la ngaruden. Okay, urayenkanto ngaruden ditoy. Dagasennakton ditoy dagusko, bro. Urayenka nga urayen a. Wen! Wen, bro. Sumurotka kaniak, bro. Ha? Sadino, bro? Inta man mangbirok iti CR. Itay pay ngamin nga agsiksikel ti tianko ket. Ha? Lokoka talaga. Ania, sumurotka kaniak? Saanen. Mapanka latta nasigsiga. Sige ngarud. Panawanka pay ngarud ditoy, bro. Saan a bale, agsubliak met la nga dagus. Urayennak, wen. Wen, partakam ngarud. Wen, mapanakon. Ay. Naglokon daydiay a Frank. No naglalaokto met ti kinnanna itay. Ania ngay ita, agsikal met la ngaruden ti tianna. Ha? Adda nangpitik iti lapayagko. Agurayka. Ni Roxanne laeng ti mangar-aramid iti kasdiay kaniak a. Wen, isu ti kanayon nga ar-aramidenna kaniak. Isu ti kanayon nga ar-aramidenna kaniak idi tunggal umunaak a sumangpet iti meeting place-mi. Pitikenna ti lapayagko, santo agkatawa. Kayat kadi a sawen daytoy nga adda ni Roxanne ita ditoy? Ay, agnerbiosak metten. Kasla mabutengak a mangtalliaw no sino ti nangpitik iti lapayagko. Ngem, imposible a ni Roxanne. Amangan ketdi met no luklukuennak ni Frank. Amangan no nagsubli ket isu ti nangpitik iti lapayagko. Makaammo ditan. Talliawek ti nangpitik kaniak. Ha? Wen, kasinsinko iti father side ti babai. Diak ammo a kasinsin met gayam ni Frank ti lalaki. Wen ngarud, nairanrana met la ketdin. Wen ngarud, a. Ket, kumustaka metten? Taga-ano ngay met ni lakaymo? Ay, kua. Taga-Benguet met laeng. Sika ngay? Ay, kua. Kinapudnona, awan pay laeng asawak. Ngamin, agingga ita, ket sika pay laeng ti ipitpitik toy pusok. Denver. Pudno ti ibagbagak, Roxanne. Sika ti nagbalin nga inspirasionko iti inaldaw a panagbiagko. Sika ti makagapu no apay a nagpursigiak iti biag. Sika ti rason no apay nga inggaedko ti nagtrabaho. Ket sika met laeng ti rason no apay a naragpatko amin a balligik iti biag. Denver. Ti ammok idi, ket agsinnublianta pay. Ngem diak sanggasat ta nakiasawaka met gayamen. Denver. Ha? Agsangsangitka? Ha? Ay, kua, saan, Denver. Apay koma nga agsangitak? Maragsakanak ketdi a. Ngamin, nagbalbaliwkan. Dakkelan ti nagbaliwam. Immasensoka payen. Roxanne, umayka man biit. Ha? Agawaam, ta adda ibagak. Wen, anti, umayakon. Denver, mabalin a maala ti cellphone number mo? Sure. Iyegmo ti cellphone mo, ta i-type ko. Oh, adtoy. Dayta ti number ko. Agyamanak. Sige, ha. Panawankan ditoy. Kasaritak la biit ti ikitko. Sige. Urayek ti text mo, Roxanne. Auntie Nena? Siak ngarud. No kasta, kaanakam ni Roxanne? Ket wen, apay, agam-ammokayo? Ha? Ay, kua, wen, anti. Sadino ngayen ti napananna? Ay, nagawiden a. Okay. Pinaawid siguro ti asawana, ania. Ha? Awan pay met asawa ni Roxanne, Barok. Siguradoka, anti? Wen, balasang pay ti kaanakak. Siak a mismo ti makapaneknek iti dayta. 100%. Kinapudnona, isuna laeng ti awan pay asawana kadakuada nga agkakabsat. Ti ammok, maymaysa laeng a lalaki ti inayatna. Isuna laeng ta pinalusposanna met. Nagawol kano ngamin idi ti nobiona. Isu a nagsinada. Adik ngamin. Ha? Sabagay, maymayat met laengen ti kasdiay, ngem ti maipasubo iti lalaki a barumbado. Auntie Nena. Ngem, kunana met a dumtengto kano ti aldaw nga agkitadanto met laeng iti ex-na. Ket ituloyda kano ti naputed nga ayan-ayatda. Kasta ti kunana. Wen, Barok. Ne. Apay ngay nga agluaka metten? Adda kadi madi a naibagak? Kua, awan, anti. Awan. Lua ti ragsak daytoy. Ket agyamanak iti naistoriam, Auntie Nena. Denver, Roxanne, awan ti sabali nga ibagak no di ti panangkablawko kadakayo iti naragsak ken nabendisionan a panagkallaysayo, annakko. Saankayon a bagbagaan gapu ta ammok met a binagbagaanyon ti bagbagiyo. Natatengankayon. Ammoyon ti nasayaat ken saan. Denver, anak, pudno a kanayonko nga ibida dagiti kakabsatmo gapu ta professionaldan. Idinto ta sika ket undergraduate ken farmerka laeng. Saanka siguro a mamati. Ngem nasakit ti riknak idi kinabkabilka. Nasakit ti riknak a makitkita kenka nga agrigrigat. Isu a kanayonko met laeng a teksan idi ni Berto no kumustakan. No kabaelam met laeng kadi ti agtrabaho. Diak makaturturog iti rabii, anakko, gapu iti kapapanunot kenka. Makonkonsensiaak. Ammo ni Mamim dayta. Ngem inturturedko gapu ta kayatko nga agnakemka. Kayatko a tumakderka babaen kadagiti bukodmo a saka. Amin dagidiay ket parte ti panangdisiplina ti maysa nga ama iti anakna. Ket sakbay a maladaw ti amin, kayatko a dumawat iti pammakawan gapu kadagidiay nga inar-aramidko kenka, anak. Sorry, Denver, anakko. Kayatko nga ibaga iti sangoanan dagiti tattao iti mismo a kasarmo nga uray saanka a nakaadal a kas kadagiti kakabsatmo, ipatpateg ken ipagpampannakkelka unay, anakko. Baket? Apay, Denver? Malagipko laeng dagiti imbagbaga ni Daddy idi kasarta. Imbagbagana nga ania, lakay? Ti kunana, aparte amin ti panangdisiplinana kaniak ti nasapa a panangpatrabahona kaniak idi ti garden. Siguro, no saan a kasdiay ti inaramidna kaniak idi, amangan no diak met naragpak ti kastoy a kasasaadko ita iti biag. No dinak binugbog ken dinak pinagtrabaho idiay garden idi, amangan no intultuloyko latta ti nag-adik ket awan a pulos naturong ti biagko. Nangruna idi sininaannak. Mamatiak a plano amin ti Dios dagitoy. Amin a banag, ket adda makagapu no apay a mapaspasamak. Uray saanak a nakalpas iti kursok, makunak a nagballigak latta met iti biag. Nangruna, ket sika ti naasawak. Sika a talaga. Panagkunak ket napasamak amin dagitoy tapno agbalintayo a natibker. Napasamak amin dagitoy tapno agbalin nga adal kadatayo. Gapu ta uray kasano a rigat ken sakit ti naglabasanta, inturong latta ti Apo ti panagsabat ti dalanta. Wen ngarud, banag a pakaragsakak unay. Ti ammok a talaga idi, ket nakiasawakan. Imbag laengen, ta nakaistoriak idi ni Auntie Nena, ket naibagana a balasangka pay. Isu a diakon nagpangadua a nangbirok kenka. Ket ita, agasawatan. Wen a. Talaga dikan pinaluspusan. Amangan ngamin no unaandak pay ti sabali. Ay-ayaten ken ipatpategka unay-unay, Roxanne. Kastaak met kenka, Denver. Ita, Miss F, addan dua nga anakmi ken ni Roxanne. Uray saanak a nakaadal wenno makuna a professional a kas kadagiti kakabsatko, napintas latta met ti biagmi a sangapamilia. Saankami met nga agkurkurang, nangruna kadagiti inaldaw a kasapulan ti maysa a pagtaengan. Maitedko met amin ti kasapulan ti pamiliak. Isuna laeng ta madama a lumablaban ita ti amami iti sakitna a prostate cancer. Kanayon nga agkiddaw kaniak iti pammakawan, ngem kinunak a diak pulos nagimula iti sakit ti nakem kenkuana. Pagyamanak pay ketdi ta inaramidna ti kasdiay kaniak nga isu ti nagbalin a karit kaniak tapno agballigiak iti biag. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Denver. Kenka, pagayam Denver. No maminsan ti panagballigi iti biag ket maala met laeng daytoy iti makuna a diskarte ken panagsalukag. Uray di adalka no dimo met ammo ti dumiskarte, sa ket sadutka pay, awan met laeng serbina. Uray no awan met nalpasmo, no nadiskarte ken nagagetka, agballigika. Ngem nasaysayaat met laeng koma no intuloymo ti nagiskuela. Iti kasta, adda met diploma a naawatmo a kas kadagiti kakabsatmo. Ngem ania ngay ngarud, ta Talaga a kasta ti biag. Dagiti annakmo lattan ti pagadalem tapno isuda ti mangituloy iti saanmo a nalpas nga eskuelam. Ala kastan pagayam, Denver, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.